마스크를 착용하세요. 출입문 됐습니다. Sare yang kuaci ya, oh. Ini juga yang nyonya enak. Meunnya yang pedes enak. Jadi kita ambil dulu sekarang dua. Ini enak banget tuh. Meun ya yang pedes. Sare ya, ini sare ya. Sare itu sih makan tidak apa-apa. Ini gue bisa makan. Jamur makan nggak? Jamur makan. Jamur, tang. Ini bakso ikan cuy. Udang ya, belum juga deh. Ya, dulu. Baru. Di sini toyo hamdong, ini yang tadinya. Ini kayak kemarin lagi. Iya, dengan bawa lu udah sendiri deh. Kayaknya jangan daging-daging. Mungkin ini cuy, ini aman deh. Ini kan maksudnya dia. Ada condensed milk-nya gitu, jadi enak. Wow. Oh, 아니요, 같이요. 감사합니다. 요 이 카카오 스무티 하나 주세요. 패션 포르즈 스무티 하나요. 아, 너무 고마워. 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 고마
penerusnya Samsung. Samsung bayar inheritance. Wake and bake. Kalau Busan lo males. Busan aja lo. Sampai diusir. Thank you.